السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو مسلمانانو خدای دې وکړي چې ټول به جوړ روغ تیر درس مو په پرنام باندې کړو د پرنام اقسام واخیستل. So today we talk about adjective. What is the meaning of adjective? That is صفات. تعریف کوي چې adjective is a word which modifies a noun or pronoun. یا وایي چې adjective is a word which talks about a noun or pronoun. صفات هغه کلمه ده چې د اسم یا ضمیر په حق خبرې کوي یا اسم یا ضمیر تشریح کوي یا د دې مینینګ بدلوي یا adjective talks about noun or pronoun د اسم یا ضمیر په حق خبرې کوي. دا نو د دې تعریف شو. خپل د modify meaning څه ده؟ دا نو means change بدلولو ته ویل کېږي، اړولو ته ویل کېږي. نو صفات د اسم یا ضمیر په حق جزئیات ورکوي یا اسم یا ضمیر ته مربوط کېږي. مثالو ته راځو چې we have big class. دلته class اسم ده، نو big ساسې adjective شو، صفت شو، نو دا مربوط دی class ته شو. یا وایي چې I have white clothes means سپینې جامې لرم. دلته clothes اسم شو، white adjective ته. یا وایي چې I saw an old man. دلته man noun شو، old صفت شو. یا وایو چې she likes American car. هغه امریکایي موټر خوښوي. نو American, old, white, big دا ساسې په صفتونو کې راځي. تاسې کولی شئ نور مثالونه جوړ کړئ چې he is an intelligent boy, he is tall, she is tall, he is smart, he is intelligent, they are clever students او داسې نور. نو دا صفت شو چې د اسم یا ضمیر په حق خبرې کوي یا د دوی مینینګ تغیروي. راځو روټس اف adjective ته. په څو برخو کې به چې کوم تاسې لولو. د دې ټایپس به لولو د صفات، د دې کیسز به لولو، ډیګریز د دې هغه درجې به لولو چې څو درجې صفت لري. نو په نوبت یو تر بحث لاندې نسو. لومړی راځو ټایپس اف adjective، د صفات اقسامو ته یا د دې انواعو ته. Adjectives are generally divided into 10 types. دا نو د دې اقسام دي. دا به بخیر په نوبت مخ ته راځي وایي. لومړنی بحث منو په proper adjectives باندې ده چې دا د adjective یو ټایپ ده. Proper adjectives are those adjectives which are taken from proper nouns. خاص یا ځانګړي صفتونه. دا نو هغه صفتونه دي چې د خاص اسم ترلاسه کېږي یا اخیستل کېږي. Like a proper nouns دا شول. Afghanistan it is a proper noun. So Afghan or Afghan it is a proper adjective. America, American. Africa, African. Algeria, Algerian. Right? نو لکه دا هیوادونه نومونه شول او دا ترې صفتونه لاسته راغلل. افغان، امریکن، افریقایي او د الجزایر دا یو هیواد ده. د هیواد اوسیدونکو ته بیا نو الجیریان وایي. راځو proper adjectives mostly refer to nationalities and languages for example. معمولا وایي د ځانګړي یا خاص صفتونه ژبو ته او ملیتونو یا اقوامو ته مربوط کېږي. لکه ما مخکې ویلې هیوادونه نومونه شول: افغانستان، Italy, Australia, Egypt, England, Europe, France, Germany, etc. دا نو adjective شول: Afghani, Italian, Egyptian and English او داسې نور. د دې proper adjective شول او دا د دې بیا proper noun شول. د دې نه دا جوړیږي یا لاسته راځي. He bought American car. دلته American car چې موږ تاسو وایو American proper adjective شو چون د مخکې د اسم نه راغی. یو هم چې I like Afghan or Afghani food. Yeah, that is Arab style او داسې نور. Note کې ویلانه وایو چې proper adjectives always start with capital or uppercase letter. کله چې proper adjectives موږ تاسې رایټینګ برخه کې دوی لیکو په جمله کې کمنس کې راځي، اخر ته راځي، هر څه کې کدو راځي ولا کو د جملې سر ته راځي به له قید او شرط دوی غټ لیکو. خو proper adjective لومړی تورې نو باید غټ ولیکل شي. دا د رایټینګ یو اصل ده. Second, descriptive یا adjective of quality. دا نو دوهم نوع ده. Descriptive یا adjective of quality are those adjective which are used to describe the quality of a noun either positively or negatively.
some descriptive adjectives are listed here. د نوم څرګندېږي چې quality دا نو د یو اسم یا د یو ضمیر quality ښیي څرنګوالی کیفیت یې ښیي لکه مثبت اړخ کې وي یا منفي اړخ کې اوسېږي. لس کې موږ تاسې لرو good, bad, intelligent, lazy, beautiful, ugly, expensive, etc. دا نو ستاسې quality adjectives دي. وایو چې he is an intelligent boy. Intelligent, it is quality adjective. Or John is lazy person. No, lazy, intelligent, good, bad, دا ستاسې په descriptive یا adjective of quality کې راځي. د دوهمه نوع شو کوشش وکړئ خپل مثال نه جوړ کړئ د دې مطابق. بل نو وایو چې possessive adjectives. Possessive adjectives are those adjectives which are followed by noun to show possession or ownership. Possessive adjectives are 7 in number. دوی نو وایي په اسم باندې فالو کېږي یا تر دې وروسته اسم راځي د دغه adjectives نه وروسته ملکیت یا مالکیت ښیي. دې ته موږ تاسې ملکي صفات وایو. په لاندې ډول دي my, our, your, their, his, her, its. She reads her book. Possessive adjective شو book noun ده. She reads hers. دلته یاد لرئ hers موږ تاسې په pronoun کې ویلی وه. possessive pronouns کې hers چون په اخره کې یوز شوې ده دا نو possessive pronoun کېږي. دلته د لا ښه پوهاوي لپاره possessive adjective موجوده اخیستې دي. دغه لیست possessive adjective شو خو دغه لیست mine, ours, yours, theirs, his, hers, its دا نو ستاسې possessive pronouns دي. right. Noun can use after possessive adjectives. مخکې مې وویلې چې د possessive adjective نه وروسته noun نه ځي but noun can't be used or cannot be used after possessive pronouns. خو د possessive noun نه وروسته noun موږ تاسې نه یوز کوو یا نشي کارېدلی. دا اوس موږ تاسې لنډ شانتې بحث په possessive adjectives باندې په quality adjectives باندې او هم په proper adjectives باندې تمه ده چې زده کړي به مو وي. پاتې اقسام به یې راتلونکي کلاس کې واخلو. Have a good time. See you.